درود با مردم سربلند تاجیکستان عزیز، با مردم غریب، مردم مسافر، مردم مهاجر و کلی مردم مسلمان جهان. در سامانه یوتیوب نوارهای پخش شده است که اویدی یک سیاستمدار از شویتسیا قرآن مجید سوزانده درگیرانده به عصب مسلمان های تمام دنیا چنگ زده است، نفت زده است. من این نوار را دیدم، بهت زیخ شدم و خواستم سخنهای به این نوجوان مرد بگم. و در سامانه یوتیوب نوارهای پنک هستند، جوابهای گردانده هستند. جوابهایشون نمیدونی چی جواب میگردونن. با اونها با این شخصیت جوابی مشخص دادن در کار. با این نامحترم، با این با گفتی خودشون، با گفتی همون حکومت شویتسیا یک سیاستمدار بوده، صدقه نامی همون سیاستمداری شوی. این شخصیت میدونی چیکار کرده؟ این شخصیت جنگی اطلاعاتی کرده است با تمام مسلمان های جهان. وقتی که نوار را میبینی و یک چهره تحقیر آمیز قطعی، یک چهره وحشی قطعی قرآن مجید است سوزانده است و همه فقط صورت گرفته هستند، همه یک نوار که هستند. البته باید ما با تحلقات دوده نشویم، چخیلی که باید با عصبی ما تاثیر میکنه، ما هم با عصبی باید همیشه سخن گوییم که تاثیر کنه. من حاجی محمد بلوگر تاجیک بابای بلوگرها هستم و من خواستم فکری ملاحظه‌های خود را بیان کنم و از شما خواهش دارم همون بیننده که مرا تماشا داری، فردا روزی قیامت من بالای سر تو دعوا میکنم. برای چی دعوا میکنم؟ برای که من برای مقدسات، برای قرآن من سخن کردم. تو لایک زیر کن تا که ویدیوی ما پخش شود. یوتیوب همین را طلب میکنه ویدیو پخش شود تو به گوش همین نامحترم رسد. من همین قدر شما خواهش دارم. چی گفتنی هستم؟ ما باید با تعلق نفتیم. ما باید مسلمان که هستیم، مسلمان باید نمایان باشد. مسلمان باید ببینن، حواس کنن که مسلمان ها چخیل هستن. به ترتیبی باید نشود، یگان گپی زیادی گفته نشود. و سیاستمدار هستی، من سیاستمدار نیستم، من یک دهقان هستم. وقتی که با مقدسات ما اوی نامحترم، با مقدسات با قرآن ما تو ناخون میزنی، تو به حرمتی میکنی، من قرار نمیشینم. من سخن میگم. تو سیاستمدار نیستی. تو اگر سیاستمدار باشی با زیاده ای 3 میلیارد مسلمان این خیلی مناسبت نمیکردی. تو خودت کی هستی؟ میدونی کی هستی؟ تو یک تروریستی نمبر 1 هستی. تو سیاستمدار نیستی، تو تروریستی نمبر 1 هستی. تو جنگی اطلاعاتی کسی خطی مسلمان ها. ایره من میگم بلاگری تاجیک حاجی محمد گفته اسلام، من اعلام میکنم با شما و تروریستی نمبر 1 هستی. بالای سر باز دعوا میکنم، لایک بجوق ده تا سخنی ما بگوش های برسه خودشون پیروتشون میکنن. برادرها یک زمانی شده که باید ما با احساسات داده نشویم. ما باید فکرهای خودمون رو بیان کنیم. من برای تاجیکستان عزیز، برای مرز و بوم تاجیکستان عزیز وقتی که در سرحد جنگ شد من رفته بودم. من رفتم اشکای ما جاری شد در اونجا. من رفتم
ма барои марзи буми тоҷикистони азизи сарбаландам ҷони худо дариқ намедорам. ма барои модарам, модару ватан, модару ватан, модарма поша саг газид, я наворе кардам, камтарак унҷода сухан кардам ки модарма рафтам ҳамун сага, рафтам қапидам, айлингош кашидам, гуфтам пора пораш мекунам. барои ватан, барои модар, барои дини мубини худам ма ҷонма дариқ намедорам, ҷонма метавам. не ки ин шахсиятро ма чӣ гуфтани ҳастам? аввалан ма ҳамчун блогер ба ту муроҷиат карда гуфтани ҳастам ки ҳозир ҳам дер нашидай биро пеши мусулмонҳои тамоми дунёда бахшиш пурс. агар бахшиш намепурсӣ таваккалат ба ҳамон худое ки мара халқ кардасту туро халқ кардааст. фаҳмидӣ? ва хотиррасон мекунам ки дери ногузашта ба азоби сахттарин гирифтор мешавӣ. дери ногузашта ой номуҳтарам, ой сиёсатмадори Шветсия, дери ногузашта ба сахттарин ҷазо худованд болои саритӣ мебиёрад. худованд болои саритӣ мебиёрад, сахттарин ҷазо мебиёрад. аввалш ки биромада бахшиш пурс, худованд ҳидоятат кунад. ту 3 миллиард мусалмона ту да ҳеҷ ҳисоб намекунӣ. ту чӣ хел сиёсатмадорӣ? сиёсатмадорӣ ҳам хел мешавад. зиёда 3 миллиард мусалмони тамоми дунё нисбати нафрат доранд. аввалш ки худованд ҳидоятат кунад. боз ҳам ман мегӯм ба гӯши ту бояд сухани ман бирасад. биро ай мардуми сарбуланди мусалмон бахшиш пурс. гапта биги бихӯ. набоша ту террористи номери яки дунё ҳасти, ҷанги иттилоъоте кардастӣ. ба ту ман мегӯм. мо мусалмонҳо ягон муқаддасоти шумода кор надорем. мо мусалмонҳо ҷанг намехоҳем. мо дӯстиву бародарӣ мехоҳем. мо ба ҳама динҳо, ба ҳама чизҳо эҳтиромам дорем. мо ягон динам мисол вай намекунем, шумо ба дини худтон, мо ба дини худмон. чун мехези бо ба як чеҳраи табассумкунон қуръони моро ту хесат алов мезанӣ? ту ки ҳасти худут? садқаи ҳамун сиёсатмадорӣ шавӣ. ту номуҳтарамтарин инсони рӯи дунёӣ. ту террористи номери як ҳастӣ. шумо мусулмонҳоро хелвай мекунӣ. охи мо оромӣ мехоҳем, мо сулҳ мехоҳем, мо дӯстӣ мехоҳем, мо бародарӣ мехоҳем, мо тенҷиву амонӣ мехоҳем. бародаро, ба тамоми мусалмонҳои дунё, ба тамоми бародаро муроҷиат мекунем ки ба таҳлука нафтем. ягон бетартибӣ бояд нашавад. метонед ранги ҳавоиро сухан кунед. ягон гапҳои қабеҳ ба дини ваё, ба муқаддасоти ваё мо даст намезанем. мо намекунем, ягон кор намекунем. худованд худаш ҳисобу китобша меравад. ин ба наздиктарин рӯз мо ай худои таоло хоҳиш дорем ки агар ҳидоят наёва, агар бахшиш напурса, худованд худаш ҷазоша метиҳад. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бимонед. зиндаву сарбуланд бошед.